Seemtirhnak a tumpi 45. Josef a unau hnenah a phuang aw. Cutikah Josef cu a lunghno sup awk thei nawn loin a hnen-um pawl hnenah, "Mi hmuahhmuah suakter uh," tiah a auh hai. An suak thluh ih a unau pawl hnenah, "Josef ka si," ti a phuang awk tikah a kiangah zohman an um lo. Josef cu a ṭap ih napi in a ṭap ruangah Izipt mi pawl in an thei. Cuih thuhla cu siangpahrang inn tiangin a thang. Josef in a unau pawl hnenah, "Josef ka si, ka pa a nung lai maw?" tiah a sut. Asinain a unau pawl cun an ṭih tuk ruangah an sawn ngam lo. Josef cun, "I rak naih deuh uh," tiah a ti ih an hei naih tikah Josef in, "Izipt ram ih nan rak zuarmi nan nau Josef kha ka si. Asinain hi ram ih in zuar ruangah nan riahsia in mawhthluk awk rero hlah uh. Mi nunnak run dingah hitawk ih i thlentertu ngaingai cu Pathian a si. Tuikum hi hi ram sungah paam kum a kum hnihnak lawng a si lai. Paam kum kum nga a um hrih lai ding a si ih cuih sungah leilet le rawlkhawm ti khal a um lo ding. Nan tesinfa tiang an nung theinak dingah nan hlanah Pathian in i thlengter a si. Mi tampi kan run theinak ding le nanmah tla nan nunnak dingah thlahmi ka si. Curuangah hitawk ram i thlengtertu ngaingai cu nannih nan si lo, Pathian a si. Pathian in Faro hrangah a pa vekah i tuah ih a ram sung hmuahhmuah hi ka ṭuanvo a si ih Izipt ram hmuahhmuah uktu ka si. Curuangah ka pa ih hnenah zamrang in va kir uhla, na fa Josef in, 'Pathian in Izipt ram hmuahhmuah uktu ah i tuah zo, ka hnenah zamrang in ra aw. Keimah thawn kan hla awk tuk lonak dingah Goshen lamah nan um pei ih nanmah le nan fale pawl le nan tesinfa pawl le nan neihmi ṭilva, tuu le me le caw hmuahhmuah tla thawn nan um pei. Goshen ih nan um ahcun ka lo kilkhawl phah thiam ding a si. Paam kum kum nga a bak lai a si ruangah nanmah siseh, nan innsang le nan neihmi ṭilva siseh, ei ding nei lo nan um pang ding cu ka duh lo a ti,' tiah nan va sim pei. Atu cu nanmah le ka naupa Benjamin in nan hnen ih a ṭong rerotu hi Josef ka si ti nan mit rori in in hmu thluh zo. Izipt ram sungih huham ka neih zia hi ka pa ih hnenah va sim uhla, nan tonmi le nan hmuhmi hmuahhmuah dang khal nan va sim thluh pei. Zamrang tein va kir uhla, amah rak hruai uh," tiah a ti. Josef in a naupa Benjamin cu a pom ih a ṭap. Benjamin khal in a pom ih a ṭap ve. Cuih hnuah Josef in a u le pawl cu pakhat hnu pakhat ṭap phah in a pom ih a hnam vivo hai. Cuṭheh in a unau pawl thawn an to tlang ih thunuam an rel. Josef ih unau pawl an ra ti thu cu siangpahrang inn tiangin a thang thluh ih Faro le a kuthnuai bawi pawl khal an lung a awi ngaingai. Cutikah Faro in Josef hnenah, "Na unau pawl kha an lak thawn rawl phurh aw hai sehla Kanaan ram ah va tlung hai seh. An pa le an sungte dang pawl va hruai hai sehla kan hnenah ra hai seh. Izipt ram sungih ram ṭha bik ka pe ding ih ka ram sungih a suakmi a ṭha bik an ei ding. An nupi pawl le an faate note pawl to dingah Izipt ram ihsin rangleng tla hei keng hai seh. An pa rung hruai hai seh ti felfai tein sim hai aw. An thilri taanmi zamrah hlah hai seh. Ziangahtile Izipt ram sungih a ṭha bik cu anmah ih ta a si paam ding a si," tiah a ti. Jakob ih fapa pawl cu a sim vekin an tuah. Faro ih thu a pek vekin Josef in rangleng pawl tla a pek ih lampi hrangah lamcaw khal a pek. Cuih tlunah a unau pawl cu hnipuan voikhat thleng awknak ciar a pek. Asinain Benjamin cu ngun tangka 300 le hnipuan voi nga thleng awknak a pek. Izipt ram sung ihsin suakmi thil ṭha bik pawl lak 10 phur in a pa a kuat. Cun a pa a rawnhnak dingah lamcaw hrangah rawl le sang le rawl phun dangdang lak 10 phur a kuat fawn. A unau pawl cu malte a hei thlah ih lampi ah va to awk hlah uh, tiah a cah ta. Izipt ram ihsin an suak ih Kanaan ram an pa Jakob hnenah an va thleng. Josef a nung lai sokhaw Izipt ram sung hmuahhmuah uktu a si, tiah an pa cu an sim. An pa cu a mang a bang in a thlir duak dih ih a zum thei hrimhrim lo. Asinain Josef ih thusimmi hmuahhmuah an sim tikah le Izipt ram a fehnak dingah Josef ih a kuatmi rangleng pawl tla a hmuh tikah Jakob cu a lung a awi ih a thla a tlung sal. Cutikah Jakob cun, "Ka fapa Josef a nung lai ngaingai ti ka fiang. In sim a ṭul nawn lo, ka feh pei ih ka thi hlanah ka va tong ta ding," tiah a ti. Semternak a tumpi 45.